Rahmanir Rahim. All Rohingya Mizo Media Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boináin baf báiyain ókkol, añára onora ze zenná maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefz o amanot sáte raikké buli ore. Yar baade añí yóttu diyan voice message anní, ekkán óiye de 4 minit 12 sekend, ar ekkán óiye de 1 minit 45 sekend. Te eçé zonna hotá hoiyé, ibá mui yóttu cúru gorí fura Rohingya isine, ibár nam óiye de Maulana Habibullah Taj sáb, Allah ibár hefazot gorouk, ibá zeçé asé, Allah de asé ibáre aram miyanottú basai rakouk, Allah hefazot gorouk, lamba umor douk. Amin ya rabbil alamin. Yar baade e voice message diyan onora yar age yó fúinno de óibo. Toi Maulana Habibullah Taj sábor hotá gín fúni ore de asé, mottú ekkán sual goitte mone hoódde. Gaga mottú no, fura koumottú sual yián gora foribó, yián ki zano ni? Maulana Habibullah Taj sábe hoódde fúnor onora, ítara zibá group banaiye, Haiyatul Ulama Al Kobir. Mani Rohingyar bútore ze duggún dhoóñr dhoóñr alem ulama ókkol asé, bekkún híbar maze táit fare. Yar mani Rohingyar beci high class or dhoóñr dhoóñr alem ulama ókkol híbar maze asé de endilla buzá za. Kiyólla ibá nam diyé de yián. Yián mui hoómodde no, añárar Maulana Habibullah Taj sábor mukottú fúno. Tóile Maulana Habibullah Taj sábor hotá fúni ore de asé sual feida ódde ki zano ni fura koumottú? Arkanor zobinor maze Rohingya koumore de asé beci deri óite plan program banaiyóre Mog adde Bormaye mili zuli, British ókkole mili zuli, Rohingyare foila cúrur maze hók hári loi, ende no duñra, hári mari dhon sompotti bekkún lang sang gorí duñrai diyé de Bangladecor zobinor maze aijja ho bosór óiye? 7 bosór soler. Mor báiyain, e diggún duk fai Rohingya genocide háiyore baade de asé Rohingya koume buzí faijje de, añárattú, añára musolman hísabe, kolmawala hísabe, añára Rohingya koumottú de asé, alem ulama ókkolottú fúnni de hé mozin, Kuran hádis mozin, añárattú nizor hókolla buli, nizore goijjé de zulumolla buli, zulumor bodolalla buli, añárattú koumottú jihad gora foribó. Kiyólla añárar nobiye gorí aiccé hísabe, yián Rohingya koumor uore musolman hísabe, añárattú jihad foroz. Koume yián buzíyore koume uggwá tonzim banaiye, zibár nam Alekin ARSA. Añí beci lamba no zair. Dekór ibá, aijja ho bosór fán Arkanor zobinor maze mor báiyain, e duggún zalem ókkolor bútore Allah de asé ibáre hefazot gorer. Onora eçé fúnoro maze maze de asé ítara fight ókkol gore, Allah ítarare zitaró. Tóile ki buzá foribó añárattú? Tonzim híbare Allaye hefazot goredde en buzá foribó. Kiyólla? Honikiyór modot no, sirif Allar modote ítara eçé tái faijje de. Kiyólla hodún ducmon, nizor bái aró dhoóñr ducmon. So, dekódde no ni? Kiyólla yar age beci Rohingyar powerful party ókkol de asé Arkanor zobinottú guzori giyé goi. Hút bohút tobah borbad ói giyé goi, koumolla kessú gorí no fare. Na kessú gorí faijje tara, na tara nize baze Arkanor zobinor maze tiki tái faijjil. Te hísabe zettót maze ARSA tonzimore Allaye de asé eçé borkorar raikké, buzá foribó de ítarare Allaye hefazot goredde. Añí kiyá no zair, Allaye hefazot goijjé, goríbo mumkin incállah. Yar baade koume de asé jihad foroz óiye buli buzíyore tonzim banaiye de. Tóile Rohingyar bútore e Habibullah Taj sábor hotá tui fúno. Ítara zibá group banaiye, dhoóñr dhoóñr ulama ókkolor group, Rohingyar zin dhoóñr dhoóñr alem ulama ókkol asé, ítarar group ibá. Tóile eçé kissú alem ulama ókkole hoódde jihad foroz noó, koume gorédde golot, koume gorédde golot, jihad foroz noó. Ar hodún hoódde jihad foroz óiye. Iín ekkán córiyotor mamela, ekkán dini mamela, eçé am maincé iínore buzí no fare, illa alem ulama baade. Rohingyar bútore ettóttor alem ulama ókkol táki, hé, háli ki ítara ki hoó, hoóde ítara mastor ókkol, ítara hoóde ettefak ói no fare, ítara eén ói no fare, koum ettefak ói no fare, ettefak gorí no zane de yián no hoór, ói no fare de yián hoódde. Ettefak goillé na ettefak óde. Murubbi ókkole tiyai koumore ettefak gorí faillé na ettefak óde. Buijjó né? Tóile gorí ki koum ettefak ói no fare de, náki ettefak gorí no zane de? Hotá yiánore tará clear gorí no hoó. Kiyólla koume buzí faribó. Háli koum ettefak ói no fare. Koume gorédde golot, jihad foroz noó Arkanor zobinor maze. Accá, thík asé, yián tók, yián koume buzí, koume gorédde. Accá, onora ettóttor ulama ókkol táki. Nam diyó de Hayatul Ulama Al Kabir, ki nam, ki nam? Group ibá. Tóile okto ibár maze koum zettót maze duniyattú tobah de borbad ói zargói. Onoráttu ettóttor ulama ókkol tákiyore onoráttu jihad ki foroz óiye koumor uore, koumottí náki noó, yián fotuwa di fara no foitto né? Yián fotuwa di onoráttu fara foitto no ni? Ó Habibullah Taj sáb, Onottú, onoráttu, onorá ettó ulumar guruf banaiyóre, onoráttu koumor mosola yíanoré ki jihad foros óiye náki no, yíanoré fotuwa hísabe onorá fotuwa diyóre koumoré de asé dhíkalattí hoó foittó. Ó koum ókkol, ó Rohingya koum ókkol, Rohingya koumor uore de asé jihad foros óiye yían óiye. Yían onoráttu koumoré kiliyar gorí hoó no foittó né, fotuwa di fara no foittó né. Zodi tuáñra fotuwa dita, foros no óiyo Arkanor zobinor maze, en hoi zodi ulama ókkole zodi tuáñra héngori zodi tuáñra koumor muúntu hoi faitta, abos fotoro leháfora loi, koum to hámaha mana foittó, añí nize manitam. Ettó ulama ókkol hoóde ulamar hotá añárattú fúna foribó, añára musolman hísabe añárattú hotá yían lowa foribó, añára kolma ola hísabe, añára alem ulamar baáre, coracoritor baade añára zani faijjum, añí nize yó añí yíanor maze towajju ditam. Onoráttu fotuwa di fara no foittó né. Accá, no óile no óiyo, en hoiyóre di fara foittó. No, ar zodi foros óiye de óile, onoráttu foros óiye hoiyóre, jihad foros óiye hoiyóre, onoráttu fotuwa di fara foittó. Dhíkala diya foittó koumoré. Arkanor zobinor maze Rohingya koum foros, jihad foros óiye Arkanor zobinor lamo, jihador lamo. En hoi fara foittó. Buijjó né? En hoi fara foittó. Toi koume goródde yían golot yá sóiyi yían hoi faittá de. Onorá yían nize baze, onorá ulama ulamar afosor maze mili melan nái, hotá yían fúniyóre mili melan nái. Buijjó né? Fotuwa dibar hotá óile onorá dóg ói. Ar onor zibar hotá hoór, mufti hoór, íba mufti no, íba mutki, mutki. Íba mufti, íbare añí mufti no hoi. Tuñí zibar nam dóijjo, añí nam dó no loiyum. Hábibullah Tahar sáb, íbare mutki hoó de, koume íbare mutki mare de. Buijjó né? Ín hotá hoilé beci hoó foribó. Onorá ettó ulumar nam diyóre, onorá ettó guruf banaiyóre, onoráttu koumoré hoi fara foittó. Koumoré zanai diya foittó, jihad foros óiye yá no óiye. Foros óiye de óile, Arkanor zobinor maze ziba tonzim asé, íbare modot goró. Fura koumottú gorá foittó, onoráttu gorá foittó. Ar zedukkún diplomasi loiyóre duñré, ítarattú gorá foittó. Ar zodi no de óile, Arkanor zobinottú Ataullare hanot dóriore lamai fela foittó. Fura koume lamai felaitó. Córiyote ki hoór, coraye ki hoór, alem ulama ókkole ki hoór, Rohingyar. Tuáñra goródde ín golot, añára goródde ín golot. Ataullattu lami zagói. Hud be hud Ataullattu lami zagói foittó. Tuáñra yían no gorí, hé, tuáñra nize baze ettó ulumar nam di dawa gorí alem ulama buli hoi, Arkanor zobinor maze héngori Rohingyare jenosaid goijjé hatta aijja foijjonto. Koumoré de asé jihad foros óiye de no óiye, e hotá onorá faisala diyóre, koumoré de asé fotuwa diyóre fúnai no faro. Tóile hosúri hár dódde? Hosúri ki koumor náki onorár? Faisala yían añí onorár, hás gorí Hábibullah Tahar sáb, onor muúntu añí fúinto sai. Hosúri ki onorár náki koumor? Koume goijjé de yían golot keéngori hoiba tuáñra? Golot óile onoráttu fotuwa diya foittó, yían golot. Arkanor zobinor maze jihad foros no óiye, tuáñra goródde ín golot. En hoi fara foittó onoráttu. Zodi jihad foros óiye de óile, onoráttu fotuwa diyóre hoó foittó. Ó koum, Rohingya koum ókkol, Arkanor zobinor maze jihad foros óiye, jihad goró, jihadot lamo. En hoi fara foittó. Tuáñra yá ekkáno hoi no faro. Buijjó né? Háli ki Ataullaye golot goródde yían tuwaiba, aib tuwaiba, gom goródde yían no hoiba. Ar baró hoi hotá yían han kúli fúnilo. Ataullare koume banaiyé de. Ataulla mon maniyóre giyé de no ere. Fura koumor hók. Ataullaye goródde yían. Fura koume goródde ham yían. Self defense goródde yían. Ataullaye ehón jihad goródde no. Ataullaye self defense goródde. Buijjó né? Zodi goródde yían golot óile, onoráttu fotuwa diyóre hoi fara foittó yían golot. Fotuwa di ende muke no, alal hawa no. Fotuwa di hoó foittó. E dugún ulama tákiyóre. Tuáñra yían goródde yían golot. Zodi yían hoi faittá, hoi faittá buliyóre koume de asé, Ataullare sáan no dito. Ar zodi foros óiye de óile, onoráttu, hé, koum de asé arekbar jenosaid háibar agottí, yá ziba Moge jenosaid gorér, íba háibar agottí, onoráttu fotuwa di fara foittó, jihad goró, jihadot lamo. En hoi fara foittó. Buijjó né? Tuáñra yían no faro. Tóile ar onorá keén ulama al kobir buli hoiyóre de asé, guruf banaiyó de bazi ókkol zai hoó sai, Hábibullah Tahar sáb, onorá hoó sai. Onorár bútore dekí de, onorár bútore de mili melan nái. Ki onorá, ki hoitám, ar beci hoilé de hotá golot ói zaibo, añí kiyá no zaiyum né? Ei onorá aró, hé, koumoré de asé ekkán bála rasta dehá dibar bajai, onorá nize baze de asé koumoré tobah de borbad goró de noór. Koum de fúrai felaibo. Moge Bormaye miliyóre zenná ehón plan loiyé dehó de no ni? Eçé añára honíkkare gom no hoór, militariyo gom no, Mogo gom no. Dinúwa miliyóre Rohingya koumoré hótom goríbar plan ítara. Dehó de no ni? Ítara zibá plan loiyé, duniyaiye ítara golot thórai no faribó. Rohingya asté gorí duniyattú miti zaibói. Aijjó hoóidde ó Hábibullah Tahar sáb, aijjó wokto asé, onorá sorasori mozin, zettór maze onorá Koumor ulama hoiyóre de asé, onora nam dór, gurufór nam uddá. Onorattú fura koumore yiánor fáisala diya foribó. Jihad foroz óiye yá no óiye. Hagos fonnar sáte, lekáfora loi, fótuwar sáte onorattú diya foribó. Muke no. Buijjó né? Toi koume manibó de. Koumottú manaiyó foribó. Buijjó né? Yián onorattú gorí fara foribó. Zodi no faro de óile, koum asé de íno miti zaibó goi. Ar Ataullaré golot no hoiyó. Zodi onora endilla fótuwa di no faro de óile, gal bon gorí félo goi, Ataulla gorédde yián, koume gorédde, koumore ar golot no hoi no fariba. Ítara zodi suk tuli to sai no fariba. Ataullar mutallek tuáñra abas to kuli no fariba. Zodi kulto mone hoile, fótuwar sáte, hagos fonnar sáte, sorasori tar kanun mozin, onorattú hoó foribó, fótuwa diyóre hoó foribó. Hotá buijjó né? Zodi no faro de óile gal bon gorí táko. Tuáñrar guruf tuáñra faní burai reng gorí hazi hoó goi. E ulamar guruf íba. Cukran, assalamu alaikum.